Ընդհանրական թուղթ Յակոբու առաքելոյն, 5-րդ գլուխ։ Աղէ հիմա, հարուստներ, լացէք, ողբացէք ան թշուառութիւններուն համար, որոնք ձեր վրայ պիտի գան։ Ձեր հարստութիւնը ապականած է ու ձեր հանդերձները ցեցի կերակուր եղած։ Ձեր ոսկին ու արծաթը ժանգոտած են, եւ անոնց ժանգը ձեզի դէմ վկայ պիտի ըլլայ, ու ձեր մարմինը պիտի ուտէ կրակի պէս։ Վերջին օրերուն համար գանձ դիզեցիք, ահա ձեր արտերը հնձող բանուորներուն վարձքը, որ ետ պահեցիք, կ'աղաղակէ, ու հնձողներուն բողոքը զօրութեան Տէրոջը ականջներուն հասաւ։ Երկրին վրայ փափկութեամբ եւ հեշտութեամբ ապրեցաք, սրտերնիդ սնուցանեցիք, որպէս թէ մորթուելու օրուան համար։ Դատապարտեցիք ու սպաննեցիք արդարը, որ ձեզի հակառակ չկենայ։ Ուստի համբերող եղէք, եղբայրներ, մինչեւ Տէրոջը գալուստը, ահա երկրագործը կը սպասէ երկրի պատուական պտուղին, անոր համար համբերելով, մինչեւ առաջին ու վերջին անձրեւը առնէ։ Դուք ալ համբերութիւն ունեցէք, սրտերնիդ հաստատ բռնեցէք, վասն զի Տէրոջը գալուստը մօտ է։ Զիրար մի տրտմեցնէք, եղբայրներ, որպէս զի չդատապարտուիք։ Ահա դատաւորը դռանը քով կայներ է։ Եղբայրներս, չարչարանքներու եւ համբերութեան համար օրինակ առէք մարգարէները, որոնք Տէրոջը անունովը խօսեցան։ Ահա համբերողներուն երանի կու տանք։ Յոբին համբերութիւնը լսեցիք դուք, եւ վերջը Տէրոջը անոր ըրածը տեսաք, որ Տէրը բազմագութ ու ողորմած է։ Արդ, ամէն բանէ առաջ, եղբայրներս, երդում մի ընէք, ոչ երկնքի վրայ, ոչ երկրի վրայ, ոչ ալ ուրիշ երդում մը, հապա ձեր այոն այո ըլլայ եւ ոչը ոչ, որ չըլլայ թէ դատապարտութեան տակ իյնաք։ Եթէ ձեզմէ մէկը նեղութեան մէջ է, աղօթք թող ընէ։ Եթէ մէկը ուրախ է, սաղմոս թող երգէ։ Եթէ ձեզմէ մէկը հիւանդ է, եկեղեցիին երէցները թող կանչէ, որպէս զի իր վրայ աղօթք ընեն ու Տէրոջը անունով թող իւղով օծեն զինք։ Հաւատքով եղած աղօթքը պիտի փրկէ հիւանդը, ու Տէրը զանիկա ոտքի պիտի հանէ։ Եւ եթէ մեղք ալ գործեր է, պիտի ներուի անոր։ Ձեր յանցանքները իրարու խոստովանեցէք ու աղօթք ըրէք իրարու համար, որպէս զի բժշկուիք։ Արդարին ջերմեռանդ աղօթքը շատ ազդեցութիւն ունի։ Եղիան մեզի պէս կրքերու ենթակայ մարդ մըն էր։ Աղօթք ըրաւ, որ անձրեւ չգայ, եւ 3 տարի ու 6 ամիս երկրի վրայ անձրեւ չեկաւ։ Եւ նորէն աղօթք ըրաւ ու երկինք անձրեւ տուաւ, եւ երկիր իր պտուղը բուսցուց։ Եղբայրներ, եթէ ձեզմէ մէկը ճշմարտութենէն մոլորի, մէկը թող զանիկա դարձի բերէ։ Գիտցած եղէք թէ ան, որ մեղաւորը իր մոլորութեան ճամբայէն կը դարձնէ, հոգի մը մահուանէն կ'ազատէ ու մեղքերու բազմութիւնը կը ծածկէ։